Ubah, hai daging. Yuk, mapu bah, bah. Entah hai daging. Bah jih, bah nyoe, bah jih, bah nyoe. Kan roh jeuet teujaweub hai daging. Hana sigohlom tadayue dakwah tanyoe bak gob, tanyoe gohlom tadakwah tanyoe droe keudroe. Gohlom tanyoe dihisab lé gob, tanyoe gohlom tahisab droe keudroe. Oleh kareuna nyan, bak na maknit lé lam dada nyoe. Bak na beusoe beurani inoe ilée. Jadi, peue nyang tapeujak meuleukek, Teungku. Meunyoe inoe lam tuboh tanyoe hana sapeue na, gohlom tapidato droe keudroe teuh ilée, nyan dak tayue pidato bak ureuëng jéh, bak ureuëng nyoe, bak si A, bak si B, teungoh geupeugah haba Teungku nyan geumanggok-anggok. Teungeut sampai tidur. Agoe teungoh nyan peue peugah? Hom leh, peue ikei teungeut jumeulam nyan. Makanya, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kiralah dirimu dulu sebelum kamu dikira orang nanti. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Kepada dirimu tu kenapa tak kamu lihat-lihat? Dok bak tunyok si A, si B, si C, si E. Droe teuh hantom keunoe tunyok. Hai boh tunyok lé neuh ateueh droe. Dok bak tunyok idong si A, B, C. Nyoe droe teuh leumpah tak brok. Nyoe. Seumayang pula pingkui, seumayang pula pingkui lagée bui pok meukoya. Ap, up, ap, up, ap. Apalagi seumayang tarawih, bak karat 20. Waladdallin 5 minit. Amin. Tolong Allah. Tolong Allah. Tolong Allah. Hana identik sembahyang anggota ngon sembahyang hati. Hana geuteurimong di Allah. Ubah apa hati kan? Tu ya. Apa ha? Apa ya? Dalam tuboh dia. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Kepada dirimu, zatmu, tu tubuhmu, darah gapahmu, kenapa tidak kamu lihat? Untuk apa itu? Untuk empun glang? Nyoe untuk peue? Nyoe ka tateupeue nyoe untuk peue? Untuk peuseumbah bak Allah, untuk khidmah bak Allah. Untuk peutawadhu droe bak Allah, untuk menturuti perintah Allah. Untuk beutôi-beutôi inna salati wa nusuki wa mahyaya nyan beutôi utong jih lillah. Beutôi nyang taucap nyan bak lillah. Tapeumilek ibadah tanyoe, seumayang tanyoe, udeb maté nyoe beutôi-beutôi milék Allah. Maka kareuna nyan, nyan, ueng idong dua boh. Pat teubiet angén. Hana taboh, hana taingat, hana arti angén nyan, Bu. Pike peue angén tapeuleueh, tahisab, hana taingat toh. Hana tateupeu manfaat jih. Ka hana taartikan angén nyang tahirup, angén tapeuleueh. Hana muphom. Padahai nyoe untuk Peutanda angén nyang tahisab turoe simalam 24 saát, 2800 nyan. Teukadang nyan kheueh até tanyoe bék putôh ingat keu Allah Subhanahu Wa Taala. Nyoe bék an takheun watée diteubiet nafah, itamong nafah ingat keu Allah, lam seumayang kon keu Allah teuingat. Teuingat keu HP tinggai bak mon. Ingat keu keurabu ka rhot, lam seumayang. Sehingga bisa kalon keutika lam seumayang. Ya, takheun, "Bismillahirrahmanirrahim." Pat tinggai teuleu-leu na. Watèe rukuk nyan, oh, di bak mon, Allahu Akbar. Lam seumayang bisa deuh takalon barang gadôh. Lam seumayang ka tatupat barang tapeuduek. Lam seumayang ka deuh tadeungoe ureueng mupok ngon honda. Kenapa? Kon, karena hana teuingat keupeue. Keupeue nafah. Ibarat nafah nyan adalah untuk ceureumen ingat Allah. Artinya, setiap saat uroe ngon malam, dalam geulap, dalam teurang, dalam sunyi, dalam kawan, até nyoe bèk likang-likang ingat keu Allahu Akbar. Bèk teuingat keu blang tu. Peue nyang tabaca? Fatihah, ingat keu Allah. Han sanggob boh makna, ingat keu Allah saja. Ya Allah liman hamidah, hana sanggob boh makna, hana carông. Ingat keu Allah, ingat keu Allah lam até lam seumayang. Ikatlah seumbahyang. Watèe rukuk, watèe i'tidal dan sebagainya, sampai saleuem. Meunyoe nyan ka tadakwah droe tanyoe, ka tahisab droe tanyoe, insya Allah dak bak aneuk miet tayue ceuramah, jitamong meutamah iman tanyoe. Tapi meunyoe droe tanyoe gohlom tapeusiap droe ilèe, ibu-ibu, bapak-bapak nyang teuhoreumat, ulama hana lé teungku, ka habéh. Hana lé. Jeuet teuka hana lé nyoe. Soe lom ulama? Soe lom nyang teungoh peugah bak tanyoe inoe? Oh jih na abu. Kan teunak-teunak nyoe, nyoe soe lom teunak? Hana lé nyang teunak. Tanyoe hana dakwah droe keudroe teuh, laju anyot lam laôt raya. Laju anyot. Nyoe ka teuingat sabe keu Allah, lam até hana lika-lika ingat keu Allah. Insya Allah, nyan keuh kheun peudong seumayang. Na keuh lam Quran wujud seumayang, aqimus shalah lam seumayang ipeudong. Aqimus shalah, peudong seumayang. Bèk peuna seumayang. Ibu-ibu, ya ka itam keuneng-keuneng, tapi mantong peuna seumayang kon peudong. Ka itam keuneng, dok peuna seumayang. Kadang-kadang boh tasaja boh batèe bak keuneng, itam. Nyan kon peudong seumayang, peuna seumayang tu. Ingat, beda peuna seumayang ngon peudong. Peudong zahir baten trok bak pondasi peudong, bak batèe, bak boh tamèh, bajoe, bawot, bak leungkap. Oleh karenanya, meunyoe ka seusuai lagèe kheun Allah, aqimus shalah, wa ala shalawatihim daimun. Mereka berkekal dalam seumayang. Peugah seumayang, seumayang baten, kon seumayang baten. Jadi hana muphom keunan takupak ateueh gob. Hana toh keunan ileumèe ka tapeucahé ateueh gob, tapeugah gob sesat. Nyan makna seumayang baten nyan keuh nyan. Até nyoe bak seulalu meuikat ngon Allah. Boh lam seumayang, boh luwa seumayang. Oh, até nyoe. Bèk dalam babah kheun Allah, lam até kheun leupèk. Nyan patéh nyan lam Quran ureueng geupeugah. Itulah makna seumayang baten. Nah, seumayang baten, nah, nyan keuh nyan seumayang baten. Zikir bèk putôh-putôh ingat keu Allah lam até. Boh bak taduek lagèe nyoe, taduek di rumoh, dalam seumayang, leubeh-leubeh di luwa seumayang dan dalam seumayang. Bak meuikat baten tanyoe deungon anggota watèe tarukuk, Allahu Akbar. Peue makna rukuk? Rukuk bungkôk rhueng keudeh. Peue makna angkat nyawa Allah meudah nyan? Ka dah hana muphom makna, peue makna Allah dah, ladôm kuwèk nyoe Allah dah. Ya kau ji. Oh, ya. Hai nyoe angkat droe nyoe. Ha. Nyoe. Nyoe jaroe lagèe nyoe angkat. Tem Allah meunan. Pakon hana angkat, hana muphom. Hana muphom berarti Allah dah. Ka cuek saja. Allah dah. Allah Akbar. Lagèe buet ma seumayang. Nyata Abu Jamun. Nyang kutroh teuka. Nyan na bak turi Nabi Raya. Beukah ngon bahu tanyoe. Mana ku cerita na geupoh, ayo ku cerita. Cerita maga geupoh. Pokok na bak turi na. Nyoe bahu nyoe nyang kubuka beudeueng turi. Wallahu a'lam bishawab. Nyoe kau cerita nyan. Kupeugah tu Abu teupek nyoe. Ingat. Ingat. Man harôh tateunak nyan. Hanjeuet mateunak, teumeunak syariat. Hana syariat, hana teuboh hakikat. Ini dalam seumayang. Allah ni. Allah Akbar. Allah ni. Akhirnya kum, kum. Ui, peugah. Nampak Teungku. Pakon? Até nyoe hana identik deungon peue nyang diucap bak lidah. Geuteurimong seumayang nyan, bak syariat hana geuteurimong. Keunan kujamin keu. Hana lagèe suruhan agama, pat na. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kum, kum, kau tinggi. Dia kena pak, pak, pak. Hale, hale. Angkat. Wih, lagi. Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Wih, baca tasbih lé mereka. Astagfirullah, Fatihah. Beutôi Fatihah ngon mak. Beutôi Fatihah. Apa zikir lé bajèe, 33 goe, 33 goe, tamong syeuruga hana hisab. Lagi dia meurateb, ngon tamong tarekat, wajéb meurateb. Ambek beutarekat-tarekat dah teubiet. Lagi inoe ka na ubah hareuem-hareuem meurateb. Wajéb meurateb dulu seumayang. Ya Umadan Al-Fatihah, kecuali ka sakét. Oh, na satu hal nyang mendesak. Di watèe lapang taduek. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Até mulai 10 goe tadi. La ilaha illallah. Hana maujud sebenarnya melainkan. Bèk neupeugah hana Tuhan. Dusta ron. Kafé ron. Na Tuhan melainkan Allah. Dia pun Tuhan patong biar ya. Hana Tuhan nyang maujud nyang sebenarnya, tapeugah. Melainkan na wujud sebenarnya Allah. Apa nafi wujud sebenarnya, isbat wujud sebenarnya cit. Bèk parak dan nafi isbat. Peue bak nafi, bak na bak isbat deh. Meurateb, meurateb, meurateb. Karena meurateb nyan adalah zikir nyang paleng utama. Nyan contoh-contoh tanyoe nyang kheun lé Allah lam Quran, "Wailul lil musallin, alladzina hum an salatihim sahun." Neuraka wailun keu ureueng seumayang. Seumayang nyang peulalé-lalé seumayang, surah peulalé seumayang cukup banyak nyan. Kon surah lalé seumayang, tinggai seumayang saja kon. Na seumayang tapi oh han oh tan. Na seumayang tapi bagah, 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 bagah. Na seumayang tapi tak, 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 tamong lam sahun mandum. Nyang bak gurèe tan orang tu. Oleh karenanya, bèk tinggal-tinggal lagèe geupeugah dek Nabi dan ulama. Bèk mita jalan laén lagèe geuba dek gurèe. Soe nyang cok jalan laén lagèe geuba dek Rasul, geuba dek Allah dan Rasul, dan geuba dek gurèe, nuwallihi ma tawalla, kheun Allah nyoe. Kami akan berpaling kepadanya. Dak meuhirau akannya. Wa nuslihi jahannam. Kami campak mereka dalam neraka jahannam. Yushaqiqillah wa rasul. Soe nyang cok jalan laén kon jalan Allah. Soe nyang cok jalan laén kon jalan rasul. Dan soe cok jalan laén kon jalan ureuëng mukmin, yakni ulama-ulama. Nuwallihi ma tawalla, kata Allah. Kami berpaling daripadanya. Ulama berpaling pada kami. Wa nuslihi jahannam. Kami lempar mereka dalam neraka jahannam. Artinya, soe nyang hana patuh lagée huköm Allah, soe nyang hana patuh lagée huköm Rasul, soe nyang hana ikot lagée kheun ulama, ureuëng nyan, naudzubillah min zalik, akan geupasoe lé Allah dalam neuraka jahannam. Oleh sebab nyan, bék lagée peudoman saboh golongan, Teungku. Nyoe na saboh golongan. Jak bak aneuëk sikula bibée nyoe. Nyang alo-alo bibée nyoe. "Assalamualaikum, Dik." "Waalaikumsalam, Pak." Bagi peumain hék. Jok peumain hék. Na 10 droe aneuëk miet. Gi, jok péng mau bée teupeu. Ditanyong, "Siapa Tuhanmu, Dek?" "Allah." Nah. "Nabimu Muhammad?" "Betul, betul, betul." Tamah lagi, "Betul, betul." "Kamu siapa nabimu?" "Muhammad, Pak." "Ah, ya, ini lagi uang." Kan lagi culok awi lam punggong. Ditanyong ni, nonton, "Oh, gaséh that keu aneuëk lôn. Oh, bai kheun Muhammad Nabi jok lom péng. Oh, kaku je, kaku je ni. Kaku je ni. Oh, Tuhan kah, Dek?" "Allah." "Nabi kah Muhammad?" "Ah, ini uang lagi, uang lagi." Hana ureuëng paak, hana muphom. Dudoe balek tanyong. Buka patéh keu Nabi pajan, Dek? Oh, geulanteue, ya. Katong nyang tanyong ingat apa dia? Ka parah, ha? Tak peumayang yôh. Tah parang bak putéh. Digotak bak putôh. Mudah-mudahan nyan. Lôn ka putéh patah di perang. Kan trilon mak perang panyang di inoe. Até lewat koh. Ini main-main. Masalah agama tawar-menawar. Kok kita jangan paksa orang masuk agama kita. Kan kamu patéh pada Muhammad itu, Dek? Hai tanya, apa itu pun jawab mana ni? Kan, tak tahu, Pak. Oh, Bapak bilang boleh? Boleh. Kita percaya pada Muhammad itu semasa beliau masih hidup. Hah? Sekarang beliau sudah tidak ada lagi, jangan percaya lagi. Oh, kita cik mau percaya? Ni lah bapak-bapak ni yang datang berjanggut-janggut ni. Mana ini patéh lé keu Nabi, buat Nabi goput. Pokok jih patéh keu Nabi, watée udeb Nabi entong. Maka maté Nabi tuléh cok entong jih keu Nabi. Nyang keu Nabi keu-26 geulanteue muat. Ngat, nyang tanom nyoe bak aneuk-aneuk, kan geuh-geuh nyang. Pe keu ho teukon nyoe bak aneuk. Masalah agama pun ajuk. Tak dong tu. Lagi HP aneuk, "Pak, HP, apa bloe?" Pokoknya pergi sekolah, nanti apa beli. Gara HP wabah teugok nyan aneuk ni piôh buet. Keulok orang nunggu. Nyan contoh, gampông lé deh. Kong beuna-beuna nyoe. Agah ni mi nyang urang. Oh, lagèe nyan, Pak, berarti Nabi ada télé. Oh, télé lam Nabi tu ngai. Oh, doktor. Inilah bapak-bapak yang datang kamar kalian ini, yang berjanggut-janggut ini. Aduh, banyak kali Nabi 26 ya. Satu kelompok pakai kuali pula aja. Masuk setiap masjid. Goreng-goreng pisang. Makan-makan pentak tu. Nah, inoe. Ayo, kancong ubah ya. Awas, bu ibu, bapak-bapak. Abu hana lé. Na abu na soe peugah nyoe. Nyoe abu hana lé. Tinggai abu-abu nawa tu. Ingat, abu-abu nawa. Dipeungeut aneuk tu. Hana teupeuntoe, diwoe lah aneuk nyan peugah, "Pak, Pak, peue? Kamoe nombok jih nyoe, soe? Awak jih, he. Tapi kah, tanyong, soe Tuhan kah? Allah, jok pumè. Soe Nabi kah? Muhammad, jok pumè. Tanyong lom dijok-jok. Kapan kamu pakéh badan Nabi? Hana kamoe jaweueb. Jaweueb droe-droe jih. Watèe patéh keu Nabi, watèe mantong Nabi. Hana lé bak jipatéh. Inilah bapak-bapak nyang patéh. Hah? Haya? Beutôi. Beudôh. Beudôh wali murit jak meungadu bak sidroe abu. Na pesantren. Beudôh abu, tawök. Tiep! Beudôh abu nyang dong mami. Tiep, tiep! Tiep pun meukiek, tiep jadi meukiek. Nyoe ingat. Nyoe ingat. Bèk pat duek pat dong ma ta'kulu min ba'di. Hai anak-anak bapak, nanti sudah kamu bapak nggak ada lagi, apa lagi kamu makan? Kalau malas-malas kerja, malas-malas sekolah, apa kamu pantak nanti? Nyan nyang teuingat bak babah tuha-tuha. Peue ka pajoh di mak hana lé, peue ka pajoh di ayah lé, hana teuingat peue ka seumah watèe ayah hana lé singoh. Soe Tuhan kah watèe ayah hana lé? Soe Nabi kah watèe lôn hana lé? Kon nyan teuingat inoe. Peue ka pajoh mak ayah hana lé singoh nyoe. Hana ka sikula bak manyang-manyang. Tantang cit sikula ganti nyan jok raseuki. Nyang jok raseuki Allah. Allah. Allah jok raseuki. Meunyeurah buatan. Keu bèk ngeulông. Jadi, inti jih nyan, ibu-ibu. Keusimpulan bujur. Peurtama, bèk peuringan-ringan gurèe. Teutèe. Soe peuringan gurèe, bala keu lhèe iman gadôh watèe maté. Keudua, tameuiman keu Nabi, seumajak mantong udép sampai ka meuninggai. Hanjeuet gadôh-gadôh, teutap nyan taikôt. Keu lhèe, soe nyang beujalan kon beujalan Allah, lagèe peurintah Allah dan Nabi dan ulama, akan geulemparkan dalam neuraka Jahannam. Keupeuet, sigohlom tayue ceuramah tanyoe bak gob ilèe, ceuramah droe keu droe. Allah hai beuh, hai tuboh beuh. Hai tuboh ingat seundiri. Adak duek ék gob peuingat, leubeh rahmat pike seundiri. Terima kasih. Hinoe mantong dapat sampaikan, mudah-mudahan nyang sampaikan nyoe ka pasti hana gèt. Pulang mandum. Terima kasih. Wassalamualaikum.